¿Qué pasaría si el cielo empezara a llover seda de araña? Esto es el pelo de ángel, una sustancia blanca, fibrosa y pegajosa que, después de aparecer, simplemente se desvanece en el aire. Es un fenómeno global, pero el caso más famoso ocurrió en 1954 en Italia, cuando dos hombres vieron ovnis antes de que cayera esta extraña sustancia. Se ha analizado. Es orgánico, contiene boro y silicio, pero nadie puede explicar cómo se forma o por qué desaparece. ¿Son telarañas de arañas que viajan en el viento? ¿O es la prueba física que dejan visitantes de otro mundo? Nadie lo sabe. Y cada vez que aparece, el misterio se hace más profundo.